Voilà. Alors salut YouTube. Du coup, on est à l'épisode... On est à l'épisode combien? 12 peut-être? J'ai perdu le fil. J'avoue que j'ai perdu le fil. Je sais plus à quel épisode on est. Bref, peu importe. Ce sera très sûrement marqué dans le titre. Du coup, voilà. On est toujours à la recherche d'Evelyne. On est allé au Cloud, du coup, là où elle est censée travailler, apparemment disparue, évaporée, on sait pas où est-ce qu'elle est. Enfin, si, on a rencontré le directeur du Cloud, du coup, j'ai même plus son nom, si, Woodman. Et apparemment, il l'a envoyé chez un Shark Dogs. C'est quoi son nom? Fingers, je crois, sur Jig Jig Street. Et donc, du coup, c'est là où on va se rendre dans l'immédiat. Allez, on va juste faire une petite sauvegarde, ça mange pas de pain. Hop. Et on a Judy à appeler apparemment aussi. Ah oui, parce qu'on a fait une crise avec Johnny. Du coup, peut-être que ça va être pour lui en parler, je sais pas. Ah oui, non, on devait lui donner des nouvelles de Evelyn. Promise I'd call, didn't I? Promising's one thing, keeping it's a whole other bag. So, managed to learn anything? Evelyn's not at Clouds anymore. Behavioral chip was damaged. Apparently they carted her off to a ripper dock. Goes by Fingers. Oh shit. Know where to find this Fingers character? Yeah, runs a dinky chop shop off Jig Jig Street. Fuck V. Guy's all kinds of bad news. Heading there now to find her. I told her to stay the fuck away from Clouds. Alright, later V. Pourquoi ça raccroche pas? On est à combien là au niveau thune? On a à peine 1,5K. J'aimerais vraiment acheter ma propre caisse à un moment, ce serait pas mal. Au moins ma propre moto. Attendez, c'est tout bugué là. So this more up your alley than Clouds. Hey, at least here you know what you're getting. Ça a l'air d'être avec les lectures que j'avais. Here, kitty, kitty, what's the rush? Alors, Clean the Fingers, ça a l'air d'être par là. Alors, qui sont ces rigolos? On va rechercher, mais ils vont pas poser de problème. Ok. Oh, c'est quoi ça? Hey, not one step closer. Here to see who. Got an issue needs sorting out. Here to do that. So how about you fuck off, let me through, and no one will be the wiser. So serious from the get-go? I was only joking. Sheesh. Ouais. Fine. Let him through, Sludge. Let's go. Il y a peut-être des trucs à récupérer rapidement. I'd rather live here. Just don't turn off the lights. Summer means rain. Means I have to sit in the basement though. Fingers. Know where I can find him? If I could, I'd swap, you know? Why does everything have to be so damn convoluted? In the end, all I got left are shredded cables and Bon, empty bref, il a bottles. l'air d'être dans son délire. Ouais. On va regarder vite fait ce qu'il y a par là. Oh, gracious creature and benign, who goes visiting to the elements of pure, hot through the world with bloody stain imbrued. Fit for a friend, the king of all
Sounds like paradise. Tu m'étonnes. Chapeau conique solide. Ok. Et là, apparemment, il y a un truc. Ah, mais c'est peut-être au-dessus. My bad. Que c'est pas indiqué comme tel sur la map. Qu'est-ce qu'il y a vite fait par là? Ok. Là, il y a quoi là-dedans? On va récupérer. Ok. Allez, on va monter à l'étage, on va pas perdre plus de temps maintenant. Think I'm scared of your skinny ass? You will be when every mox in town descends on this shithole. You got a financial claim? Take it to court, you Fuck pussy. off and leave me be! Fine, I get it. Everyone's got their breaking point. Just pay me what you owe me, and you can fuck off to greener pastures. V, hey. Ah bah tiens, Julie. Hello? There's a line! Nuh-uh, you ain't cutting. Sit your ass down and wait your turn. Fingers guy, you know him? Heard some things, yeah. Like, His hand sometimes slips. glad to see a familiar face. I'm worried sick about her, V. Had no idea anything had happened. We'll find her. I know we will. After the heist, Evelyn holed up with the Mox for a while, right? That's right. So why the hell she go back to Clouds? Thought she'd be safer there. God knows why. Tried to get her to see straight, but she wouldn't listen. You talked to Fingers yet? If only. He's harder to get in to see than the best docs in town. We're gonna be here forever. I just know it. Maybe you could talk to those girls, see if we can cut in front? Why me? I don't think they like me. Just give it a shot. That or come up with something better. Think Evelyn's being kept here somewhere. On the one hand, hope she is, because I want her back fast. But on the other, hope to God no, because who knows what that sick fuck could have done to her. She means a lot to you, doesn't she? And you've arrived at that conclusion how exactly? Moment you knew where she was, you sprang into action. Once you get close to Evelyn, you never want to let her go. She means a lot to you. Moment you... Once you... You worked at Clouds. Not as a doll. Tuned their virtues. That's where I met Ev, Tom, and the rest of the crew. Ok. Bon, on va retenter de faire diplomatie peut-être. Fingers a friend to the working guys and girls around here? Helps me. I'd be in a wheelchair if it wasn't for him. He chipped you some chrome with real skin that had peeled off. What he replaced it with looks like a bathroom floor from a senior home. Better than being a cripple. My friend here, she's in real sorry shape. You couldn't let us cut in front, just this once. Of course. Honey, be my guest. Well, now hold on a sec. Didn't seem so bad just a minute ago. She's a toughie. Keeps it inside, mostly. Now try Come on, to open those let's go. luscious lips of yours. How about now? Alors, on va éviter de forcer. De la fenêtre. Faceplate Ah, je peux pas sauter. previous owner had a longer face than you. Edges are stretching your optic nerves. Don't worry. Your eyes think will he's done. adjust Ah, We going in? eventually. Yes, hello. What can I do for you? Need a minute of your time. A minute? That's all? Shame. Could watch those juicy lips of yours flap Mais for dites donc, qui en met hours, du savon? days. But I'm busy right now. You tiger claws? Far as I know, I'm all paid up. We're with the Mox.
The marks? Why didn't you say so? Oh, tantôt. So, what brings you here? Heard you help the working girls around here. Well, very few children will play with broken toys. So when skin goes flabby, sockets go out of whack, implants malfunction, I'm sure you get the gist. You pay for goods, you expect top quality. Consumerism 101. Please. Scrapyards offer better quality than this. Focus These these. girls know you're chipping faulty implants? You might say so. I'd say they're the very best I can find. See? What's in it for you? Whatever they have to offer. And they always have something to offer. You're a sick fuck. Know that? Putain, on dirait un Fiddlesticks, vraiment. What do you two want? Evelyn Parker. I need to know where she is. Ouais. Step into my office, please. Many girls come through here. So many. But let me put it to you this way. I believe in giving each of them the personal touch. Ask anyone. I'm more than a chop doc. See, I know what people truly want. To be flattered, praised, patted. To feel like they deserve it. Of course, I can't remember each and every one. Please set your exquisite derriere. Forrest. Name mean anything to you? Nope. They call him Woodman. Works at the dollhouse. You talked to him? Woodman and we had a talk. Told me he brought her here to you. Said you paid him for her. What good was she to you? You must have misheard. First of all, I didn't pay an any for her. He Allez, ça paid se renvoie la me to balle. take her in. Second, I never laid eyes on those eddies in the end because I couldn't rejig her implant. So he left her with me as payment for my efforts. I can't fucking listen to this. We are talking about a living, breathing person. Half alive, technically. Poor girl. Tried to help her, I did. But as you can see, this isn't exactly a state-of-the-art facility. You mentioned you couldn't help her. Help her with what exactly? If I only knew, I wager she'd be standing here, happy and smiling. Instruction register on her chip was burnt to a crisp. Tried replacing it. Nothing. Damage was caused by a netrunner using homebrewed malware. Sounds about right. Get to the point. The point? Ah, yes. Well, I haven't the faintest idea where she is. Enough of this bullshit! What'd you do to her, you freak? Now, either you put a muzzle on this creature, or put her down. It's impossible to have a conversation with her around. Jude, calm down, okay? You're not helping. Let me do the talking. Now, Evelyn Parker, where is she? Could very well be on her way to becoming the next underground brain dance darling. That's all I know. You sure about this? 4 days I had her here. She was out cold in La La Land for practically every minute. It wasn't a slumber party. We didn't have pillow fights and promised to send each other postcards. What do you mean by underground? I don't know. I mean, I don't watch that sort of stuff. Snuff? XBDs? I told you I don't know. Where will we find her? I like you. You're frisky, intrepid. When I realized I wouldn't be able to help her,
patch her up, I called my fixer. 2 guys came and picked her up the same day. Who'd you call? Who's your fixer? Wakako. Told her I had a busted doll with a BD implant to hand off. Where did they take her? I told you already. I don't know. They weren't the talkative kind, and I'm no gunk. I know better than to ask questions of people like that. You're no gunk? What do you think? Why'd all these girls come in here, let you grope around them? Think it's for your charm? Your caring attitude? They do it because they got no choice. And in the end, they despise you. They can smell you're pathetic. These guys, what do they look like? Like you, me, anyone else in this city. Really now? They look like you? On n'est pas sorti de They l'auberge. look like the kind of guys you don't make eye contact with. One of them was a bearded fellow. The 2 that came for her didn't say anything about where they were gonna take her, what they were gonna do to her. Mentioned something about virtues with a moth, of all things. Said she'd be perfect for them, whatever that means. But that's really all I know. You pawned her off like she was some fucking inanimate mannequin. Because that's exactly what she was. Need air. I'll be outside. Judy's right. People like you make this city a living hell. Day in, day out. Got what you wanted, didn't you? So get the fuck out of here. Bon, on a eu les infos comme je vais juste fouiller ici du coup. Parce que... Allez, hop, ça pourra se revendre. Hop. Putain, il y en a partout les trucs. Mais non, non, non. Non, franchement, ça va aller. Franchement, tranquille. Franchement, je... Ah, attends, c'est quoi? Account confidence. Ouais, ça fait toujours $3, hein, c'est toujours $3 de points. C'est quoi ça? Mocassin? Matraque, non, bon, hop. Ce qui est à toi est à moi, non? C'est bien ce qu'on dit. Allez, zou. Je remballe. Du coup, Let her go il back va to falloir qu'on aille Cloud. voir Wakako, du coup. Could have stopped her, but I didn't. And you 2 got along swimmingly, didn't ya? Exchanged numbers too. 2 birds of a fucking feather. Can we not lose our cool? Said what I needed to learn what we now know. Really? You seemed forgiving to me, like you were letting him off easy. Trust me, Judy. Compared to the pieces of shit I scrape off my shoe every day, Fingers doesn't come close to being half their brand of rotten. Got no fucking words, V. None. Losing our cool won't do us any favors. It's a waste of time. I'm cool. Oh, Real moi, j'attends fucking ma caisse. cool with the fact that Ev's probably already dead. You don't know that. And I'm sure as hell not gonna squander precious minutes we could spend looking. Only lead we got's an XBD. Where's that get us? We also know we're looking for something related to the Death's Head. It's better than nothing. I don't get your optimism. Still sounds like a big fat nothing to me. Death's Head symbol bring anything to mind? Anything. Doesn't matter how small. This industry... I mean, market's looking for every kind of fetish out there. It's cavernous. But an XBD outfit'd be on the move, almost always. Makes them harder to nab, harder to sting. Need to figure out where they're scrolling this stuff. Gotta be a rat hole of some sort. Doubt they do much shooting on location. Yeah, gotta be somewhere quiet, out of the way. It could be we'll see something to point us in their direction in one of their virtues. Ugh, have to be real gonks to leave a clue. Got a better idea? Matter of fact, I do. A domain called Pleasures of Night City. There's a twin of it on the dark net. Every kind of thing goes on there. Might stumble What's on something important? useful.
I may have found a solution to the problem we share. I Let me have think for a established sec. contact with an old friend from Arasaka. He's here in Night City now. He's well connected to certain influential people. Old friend, well connected to the influential. Why so mysterious? Get to the point. I told you once I would explore options, knock on many doors. There will be a meeting. You, me, and this friend of mine. You will tell him what you told me. The truth of events at Konpeki Plaza. I have little hope that he will be convinced. But it will be a start. Of all people, you ought to know Night City tests everyone's reliability, even that of old friends. Sure about this guy? Trust him? Many times we have had the opportunity to kill one another. Yes, I trust him. Fine. Where's the meet and when? Japantown, after sunset. I am sending you the precise location. I'll see you there. I think I'll try calling Wakako. Fix her fingers mentioned. Thought of an angle to run on her? Why would I need one? Even if she knows the studio's location, she's not gonna spill. Be putting her neck on the line. Huh. Okay. I'm buying the brain dance. We can analyze, play detective. Fine. Meantime, see if I can't find something on the NCP domain. I'll wait in the van. Ok, alors il y a pas mal de trucs qui sont passés pendant que tout ça de la main déjà. Vous pouvez prétendre à une indemnisation. J'ai le plaisir de vous informer que votre véhicule a été réparé après un malheureux accident. Il vous attend dans votre garage prêt à repartir. Je vous souhaite une bonne journée et des milliers de kilomètres sans collision. Excellent. Evelyn Parker. Ah, je peux lui envoyer un message. Bon, hop. Ah, bon, bah, voilà. J'ai ma réponse. La nuit, depuis sa tanière derrière le 5e bambou du hameau, le renard sort pour chasser. Il étanche sa soif à l'abreuvoir. En attendant ton arrivée, il se terre à l'ombre des cerisiers. Le renard est prudent. Craignant que l'eau ne soit contaminée, il ne se te montrera pas tant qu'il ne sera pas rassuré. Ouais, ça y est, lui, il nous sort des chars. Let's go. Ah, je peux encore envoyer un truc? Non. J'utilise un prêt. À propos d'une connexion sécurisée, mais je me suis dit qu'il valait mieux utiliser le code secret que j'ai inventé. Je me doutais que ça dépasserait tes compétences. Rendez-vous sur les quais de Channel Street à Japantown. Viens de nuit si personne ne t'a suivi, je me dévoilerai. C'est bien compris? Ou il faut que je fasse plus simple? Tu vas te... Pas mal, pas mal. Du coup, ça y est, on a récupéré notre voiture. Ouais, on a enfin notre voiture qui a été réparée. Hey, yo, man, you trying to rip us off? I got 4 bags missing here. That's the cut I got off Pablo. Don't like it? Take it up with him. I ain't dealing with Pablo. I'm dealing with you. That means you and me got a problem. Now, I could paint the sidewalk with your guts, but that wouldn't get me what I'm Loud and owed. clear, you don't need to yell. What's up? Oh, you want to try? Doing a Go little on, son. competition. Shooting. Prizes and all. You know, over here with the range. Yeah, that'd make sense. Well, you in? I didn't think big parties were your thing. Yeah, well, it ain't a big one, but, you know, on C'est the quoi low ce truc de end, singe? bring in the clients. Ah, mais je suis à côté. Could try selling iron straight from the factory. Skip the whole part where you tinker for hours on each little shooter. V, my dignity, please. Sure, I'm in. When?
Well, right now. We'll wait on you. See ya. Hello. You wanted to talk? Looking for a brain dance. Oh, any particular one? Logo on the casing. A death's head moth. Whoa, now. That's quicksand. So I would advise caution. Know who makes them? Where they scroll them? And do you know what a fixer does? Allow me to explain. Not only do I finalize transactions, I can accomplish the goddamn impossible. Which would be... Making sure the buyer, supplier, and ever neglected intermediary not only keep their heads in the games, but keep their heads, period. So don't you ever ask me who, with whom, where, when, why, or how. Can you get me one of those recordings? No, but I have a pretty good idea who can. Who'd that be? There's a store on Jig Street. It has a Pandora's box worth of crap inside. Try asking the owner. Thanks, Waco. Bah voilà, suffit de demander. Au sex shop de Jig Street. On va rapidement. What's this one do? Use your imagination. Looking for, something special. A brain dance to really... You mean smut? Nah, more hardcore. Won't find it here. But there's a guy on Jig Street. Has a whole lot of peculiar flicks. And I mean peculiar. Bon, il faut que j'en trouve un autre encore. Got something that'll keep you. C'est quoi ce truc là que j'ai? Oula, non, range-moi ça, ça le fout. Looking for something raw, untouched. Raw's all you get with me. What's your edge? Once. On dirait pas qu'il vend des DSX lui. I'll come back some other time. Betting on it. Alors mon How ami. about you? You buying or just gonna stand there like a pig undercover? What have you got? Virtues? Any special kind? Well, let me put it to you this way. Those who know don't need to ask. Looking for BDs. A particular kind. Particular? You a badge? If I was a badge, you'd already be in cuffs for what you sold the customer before me. All right. Can't be too careful. What do you want? Give me the best of the best. The ones with the death's head. Didn't know I was dealing with a connoisseur. Death's head'll cost you, though. How about a discount for your newest customer? Only give regulars discounts. If you're short, then fuck off. Where do you get these scrolls? Said you weren't a pig. Just curious, that's all. Once you booted up your virtue, dare say your curiosity will be satisfied. People that make these, obsessed with privacy. Never even occurred to me to ask where they're from. To which caution I probably owe the fact that I'm still alive, talking to you. Oops. I'm no connoisseur, trust me. Sure. All I need to know is who makes them and where. Now listen, I just sell whatever sells. Nice, calm job. Let me see some eddies, you can pick one. Parse it, and I won't care a hair. Got anything that might interest me? Alors, celle qui m'intéresse. 1000. Putain, j'ai tout juste ce qu'il faut quoi. Démembrement hardcore. Oula. Disque dur, très dur. Pas de bras, pas de chocolat. Torture mix, bain d'acide. Ah ouais, c'est... C'est hardcore. C'est hardcore. La friture du sphinx à tête de mort. Ah oui, donc...
Ça va pas l'air d'être la joie, hein. Pleasure doing biz with you. Va vraiment falloir que je fasse des quêtes annexes pour me refaire niveau de thune, parce que là ça commence à être tendu, donc. Il reste 431 et des brouettes, quoi, c'est pas ouf. Elle est où? Ah là. Hop in. Let me get everything prepped. You make sure the wreath's snug on you. You'll watch while I edit. Hey, V. Bon, on est à une demi-heure encore, on a encore un peu de temps. Ready when you are. Want you to describe what you see. Might catch something I miss. Par contre, ça casse les couilles là, ce sticker qui gâche tout. Le changement, il a rien changé. En effet, ça a l'air d'être assez spécial, assez particulier. Par contre, je vais sauvegarder, charger. Pourquoi je peux pas sauvegarder, charger mes sauvegardes manuelles? Juste pour qu'on se débarrasse du petit encart là, dégueulasse tout pourri. 2h41, c'est ça? Non, c'est pas ça du tout. Hop. Ah, je ne pouvais pas sauvegarder pour l'instant. Bon, on va recharger celle juste avant. Je suis désolé, c'est juste pour qu'on puisse se débarrasser du petit encart qui vraiment enfin, moi, me gêne personnellement. C'est bon. Hop, on est bon, voilà. Let me get everything prepped. You make sure the wreath's snug on you. You'll watch while I edit in real time. The old one too. Ready when you are. Want you to describe what you see. Might catch something I miss. Du coup, cette fois-ci, on va pas regarder. On va direct passer en mode édition. Je peux. Ouais, mode édition, voilà. Editing mode's good to go. Stick around all you want. Ok, déjà on a quelques trucs à scanner par ici. Hop. Ordered recently. Ok. Déjà. Scav, gotta be. No one else with that kind of fashion sense. Est-ce qu'on a d'autres trucs? Non. Ah, juste avant il y a un petit bruit. C'était. Mince, pardon. Qui venait par là. Radio's turned way up. Probably to drown out the screaming. Ok, on va faire ça étape par étape. On va d'abord s'occuper de la couche visuelle, ensuite de la couche thermique et ensuite de la couche audio. Ce sera plus simple.
electric corp patch in the coveralls. Ordinary box, Decker, Tanaka, Rogers logo. Standard for a trash heap. Can beat that rich synth-goth aroma. Cheap shit, cold too. Buck a slice. Scabble. Who knew that sides chopping people up, they were scrolling XBDs? Okay. But look if coffee was cold. Like the day before. Means someone's grabbed a bunch of like breaking it. Styrofoam. Nobody's gonna slap across town for it. Ah ouais, par contre, ouais, c'est vraiment un truc hardcore qui lui est arrivé. Ok. On se fait la couche thermique visuelle. La couche thermique. Arrête de cliquer. Les sons qui font n'importe quoi. On va accélérer un peu, on verra. Je peux rien apprendre là-dessus. Ah, peut-être un visuel. Non. Thermique. Ouais, thermique, j'ai pas l'impression qu'il y ait grand chose. Non, pas quand il y a le visage qui crame. Ok. Maintenant, les sources audio. On va se faire la couche audio. Heard shit like that before. Sounds like scabs to me. Je pense que la couche thermique est buggée parce qu'il m'indique qu'il y a des trucs à scanner, mais je suis déjà passé sans rien passer du coup. Qu'est-ce que je pourrais scanner à part eux? Je peux pas scanner la chaleur de la pizza, ça sert à rien. Bref, je pense qu'on est bien en vrai. Here we go. Old electric core power plant in Charter Hill. Gotta make do with this for now. Nothing else to garner from this scroll. No time to lose. We gotta go there. Definitely. Ride with me? We'll meet on site. Need to get a few things together first. Okay. Just not too long, alright? On ira avec une voiture. Qu'est-ce qu'il y a? Ah ouais, ça a pas l'air d'aller. Tiens, on va appeler notre bagnole. Ah, 70 mètres, vraiment. On l'a foutu là. Ah bah, c'est malin ça. Ah, d'accord. Et bah du coup, ok. Oui, je peux avoir plusieurs véhicules. Ok. Et donc je maintiens V pour les appeler. Oh, du coup, j'ai la moto de Jackie. Jake.
par contre, à manier, c'est... Ah là, un petit bruit par contre. J. Mission principale, Down on the Street, Ghost Town, se rendre à l'Afterlife. Ah oui, c'est vrai. Ah puis j'étais caméra aussi, allez voir. Ça part un peu partout. Des missions annexes, du coup, j'en ai fait assez pour ce soir, en tout cas pour vous. Je pense que j'en ferai certaines de mon côté. Dites-moi si ça vous intéresse peut-être de voir des quêtes annexes, mais je pense que je les ferai très probablement en live aussi, mais sinon je les ferai de mon côté si ça vous botte pas trop. Alors là, ça y est, j'ai trois choix qui se proposent à moi. On a le disaster. On va finir disaster peace quand même. On était bien lancé dessus. J'ai des points de compétence à attribuer quand même. Hop, l'âme. Augmente la durée des hémorragies de 3%. Assaut. Non, faut que j'aille voir. Constitution. Ouais. Non, c'est pas constitution. Non, si c'est constitution, anéantissement. Voilà. Pour mettre ça. Voilà. Ensuite, point d'attribut. Allez, hop, voilà. Ça sera très bien. Oui, du coup. Direction l'ancienne centrale électrique de Charter Hill. C'est apparemment là où a été retenue Evelyn pour la dernière fois. Enfin, où elle aurait été emmenée en tout cas. On va aller checker ça. Puis la petite moto de Jackie quand même. Paix à son âme, mais la sa moto elle est cool. Il fait un petit bruit. Non, en vrai c'est là. C'est l'air de ouf. Il fallait tourner tout de suite. Un pick-up avant. Attendez. Ah, sympa aussi. Eh, vous voyez, ils font des offres beaucoup plus intéressantes hein, depuis qu'on a entendu. En vrai, ça vaut le coup de pas se décider. Enfin, tu me diras, vu qu'on peut en avoir autant qu'on veut. Bon, voilà. Mais en vrai, c'était... Mais putain. C'est quand même pas une mauvaise idée d'attendre qu'ils nous proposent de la meilleure marchandise. Pourquoi ma moto fait ça? Fait un effort. Je vais essayer de comprendre. Je vais y aller en marche arrière s'il y a que la marche arrière qui marche. Je vais au moins éviter qu'elle se fasse shooter sur la route. On va la mettre là. Ah, il y en aura eu des bugs hein, quand même. Hop, voilà. Hey, V, hop in for a sec. Good thing you're here. We going in? Find us a way inside. I'll hang back, scan the subnet, see if there's any blueprints of the complex lying around. Join you as soon as I find something. Let's link on Hollow till then. Okay. It's not gonna be pretty in there. So? If you mean to tell me to hang back altogether, don't bother. All right.
Going in. Ok. Hop. D'abord, téléphone. C'est quoi ce truc? Ah putain, je peux pas. Je peux pas sortir mon téléphone, très bien. Fusil à pompe, katana. Et j'ai jamais essayé de tirer avec cette arme du coup. Essayons rapidement. Ouais, je sens que je vais regretter. Je sens que je vais regretter d'utiliser cette arme, mais bon. J'ai relancé tout simplement parce que je sais pas pourquoi d'un seul coup j'entre en combat. C'est peut-être à cause des mecs qu'il y avait à côté. Et si je me prends des balles et que je sais pas d'où, bon c'est chiant quoi. Alors. Et ouais, de toute façon je suis pas fou. Hein. Je peux rentrer par là. Qu'est-ce qu'il y a? Sunmoon. Munitions de fusil sniper, cafetière. Oh, j'ai cassé un truc. Ok. Alors. Ok. Ok. Pourquoi? Tac. 3 étoiles. Caméra de surveillance. Éviter de se faire emmerder par la caméra. Voilà. Puis allez. I'm here. Got no time to creep around. J'ai la flemme d'y aller. Ah purée, mais par contre j'ai encaissé. C'est extrêmement relou. J'ai des frises. Encore. Ok. Ah, et c'est lui qui me hack. On va aller le chercher rapidement. Je passe par le bâtiment. Ah. I'm hit! Oh, good! Très bien. Alors, qu'est-ce que tu avais de beau? Ouverte. Très bien. Système, en ligne. Prise de contrôle à distance. Ah oui, il y en a des caméras, dis donc. Hop. Non, c'est pas ça que je voulais faire. Puis j'ai la flemme de prendre mon temps pour marquer les ennemis. On fouille juste et puis on retourne dans le feu d'action. Hop. Remarque celui-là, il est bien parce que du coup c'est vraiment une balle, c'est un impact. Hein. Voilà, c'est 2 impacts, mais j'ai l'impression que c'est moins dispersé en tout cas. Parce que avec l'autre, j'aurais pas fait mouche autant de fois et à cette distance. Un peu tout ce qu'il y a. Bon, je peux pas ramasser le paquet de cartes, tant pis. Je peux plus m'accroupir.
Ah si. Alors, il reste encore des trucs à loot quand même. On va essayer de faire de rien oublier. Ça a l'air plutôt vaste, hein. Je sens que ça va être assez rigolo de fouiller tout ça. Ah, je vois rien là-dedans. Je vois rien. Il n'y a pas moyen. Ah ouais, un petit peu de lumière. Ouais, bon, vite fait. Ok. Ça c'est pareil, c'est un truc. Moi, mais j'ai pas le code. Hop. Attendez, on va tenter un truc. C'est pas comme dans les films, c'est pas genre tu tires sur le digicode, ça y est, ça se débloque. Hop. On va descendre, ça avait l'air d'être en sous-sol. Qu'est-ce que juste je loupe ici? Forcer 8 sur. Ok. Found a way down. You see my position? Yep, be there in a sec. Wait for me. See them up ahead. I'm here. We need to get to level -2. Bet that's where they're keeping her. Faudrait qu'on aille par là. Attends, il y a quelque chose ici apparemment. En tout cas, on va fouiller. Hop. Éclat d'accès, autorisation acquise. Tant pis. That shirt. I know it. Ah. Mais on voit rien dans le noir là. On va peut-être augmenter un petit peu la luminosité. Vidéo. Non. Jeu. Non, bah le graphisme alors. Champ de vision. Interface. Bah je trouve pas pour augmenter la luminosité. Non, jeu. Comment? Non. Bon, tant pis. Hear that? Evelyn's? Without a doubt. Ok, allez on continue. Ouais bon frérot, je pourrais essayer de faire la... Ah je l'ai one shot dans la tête. Par contre vraiment on voit rien, c'est horrible. Pour fouiller un peu quand même. Non mais je m'en fous qu'ils ont Take him out quick. No! What the hell are you... Et en plus on ramasse des armes intéressantes, c'est pas mal ça. Rien oublié par ici. Ah, j'aime bien cette arme. Hop. Il y a plein de trucs à hacker.
Ça a l'air d'être un truc. J'ai récupéré quoi? Alors, qu'est-ce que j'ai par là? Des $. Ah, puis là, je tapais le digicode sûrement. Ah. Oula, je sens que le jeu va crash d'un moment à un autre avec les dégâts qu'il me fait. Salut toi. Hop. Si tu faisais ton taf là au lieu de te pigner ou je sais pas quoi. Allez, ramasse. Ah, c'est chiant quand ça fait ça. Ah non, c'est mon allié. Mais il est où? Ah, mais c'est la canne. Attends, je vais le réduire à comme ça. Ensuite. Bah. Ah, plus je suis déjà niveau 4. Ça va plus vite que ce que je pensais. Hop. Qu'est-ce qu'il y a par ici? C'est pas parce que j'y vais point qu'on va pas prendre le temps de tout bien fouiller. Bien au contraire. Coffers. Classic. Can't go wrong. Except these are solid steel, not soft core plastic kind. Even if you come here on your own, gunning to become a star, there's no guarantee you're ever getting out. Pourquoi on m'a transféré de l'argent? Je vais pas refuser cet argent si gentiment donné. Et puis ça c'est un vide d'ornure, ok. Il y avait une porte un peu plus en arrière avant. Ça a fouillé aussi. Ah, des $. Let's go. 1000. Bah, dis donc. Encore. Allez. Très bien, très bien. Hop. Et on continue. Par contre, qu'est-ce que la lumière est rouge donc ici? I think that's a maintenance room. See what I can stir up. What the? Ok. Bon, pour l'instant, toujours aucune trace d'Evelyn. Hein. Toujours aucune trace. Par contre, clairement, c'était pas des saintes ni touches hein, ici. En effet, pas vraiment. Oh là, c'est dégueulasse ça, dis donc. Ah. Berk. Composant d'objets rares. Miam miam miam.
Keep donors sedated. Ok. On a récup par ici. Du parfum, ça se revendra. Ici, un jeu de cartes. Ou pas. Max Doc. Il est encore en vie, lui. C'est quoi? Des instruments chirurgicaux, très bien. Peut-être d'autres trucs à scanner qui pourraient être intéressants. Ah, c'est le plan de qui ça, tiens? Féminin, un plan retiré. Gutted out all their implants. And why stop there? Took a few internal organs while they were at it. How so very resourceful. Scavs. No matter how many you stamp out, there'll always be more crawling around somewhere. Figure you've made their acquaintance. Afraid so. J'ai vidé toute cette pièce, passons à la suite. Alors, il y en a un là. Ok. On va vite fait regarder. Il a pas des potes avec lui? Ah si, voilà. Ah oui, oui, oula, il y a du monde ici par contre. I hate this place. What's there to hate? There's no... Мочи, говнюка, мочи! Ah mais il est derrière, mince. Ah, bon, on va fouiller ses potes rapidement, puis on va aller chercher la suite. Ah, je peux passer par là. Ouais, mais ça, c'est justement, c'est la suite. Ah. Ah, c'est les cams qui me regroupent. Il y a moyen de les disable ici. Désactiver. Hop. Du coup, on va aller chercher. Prendre tout ça avant. Je suis à combien niveau inventaire? 276. Va falloir faire attention. Maybe she's here already. Ah bah j'espère pas. Where are you? Close to the studio, I think. You find anything useful? Freed up the elevator. Should be easier to get out of here. Come out! I only wanna talk! You really don't fuck around, do you? Wait one sec for me. Bon bah je crois qu'on s'est débarrassé de tout le monde ici, c'est plutôt parfait. Hop. On aurait pas pu rêver mieux comme taf, tiens. Hop voilà, c'est tout. Je sais pas pourquoi je me mets à chanter du... C'est pas M6 Alright, là. I'm here. Let's Si. find her. Hang Je in me souviens there. plus.
Ah, bah c'est là où il y a eu la session de braindance qu'on a récup. Petites infos utiles. Ball anti-stress, pourquoi pas. Ah. Ce n'est pas celui d'Evelyn Parker. Ok. Déjà des os. Ok. Je cours vite, dis donc, avec le katana dans la main. Qu'est-ce qu'il fout? Oh, j'avais le droit de venir me faire chier, putain. Ah, tu fais trop de bruit, toi. Il veut pas se taire. Allez, tais-toi. Ah, bon. Ok, si, il insiste. Pourquoi j'ai pu scanner la collection? Ah oui, ça c'est l'ascenseur qu'elle a déverrouillé. On va déverrouiller pour plus tard apparemment. C'est là. Hop. Cendrier. Munition pour fusil. Miam miam miam. Ça a l'air d'être plutôt appétissant. Ok, allez, on va à la salle où... Enfin, on va faire la suite. That's Evelyn. Just don't touch her. If she's recording, you'll scramble her brain. Wait until I cut her link. Grab it and tell me when you're gonna yank it. I'll break the link at my end at the same time. Hein? Attendez, mais je la vois pas moi. Ah! Je pensais qu'elle était sur le lit et que c'était bugué. Alors, attendez. 2 petites minutes. Hop, une arme, toujours ça de bon. Il n'y a rien d'autre à piquer. What do you think? What do I do now? What we came here to do. Find the truth. Ask her. Johnny, she's unconscious. Or she's a better actor than we thought. All right, let's do this. Wait for my signal. Here goes. Ready? Now! Thank God. Evelyn, you hear me? Hey, Evelyn. I need you to tell me who hired you. Seriously, V? You wanna do this now? What's wrong with her? Honestly, I don't know. She's gotta be seriously traumatized. Sauf qu'elle bouge pas du tout, hein, donc She traumatisée. okay to be moved? No brain hemorrhages, damage to the spine? Doesn't seem to have any wounds. Guess we got no choice. Let's get her somewhere safe. Fast, too. Which way? I sealed the doors and managed to power the elevators. Elevators it is, then. Come on, is it really that hard? Please, just one. For me? Smoking's for posers, and it stinks, too. Say whatever the fuck you want, but just light up. No. Non-smokers are the fucking worst. Just my luck. We going in?
Let's give him a couple. You saw how she looked. If it was up to me, I would have splashed some water on her face back at the studio and asked her straight up. Won't be looking much better if you don't get your ass in gear. It's not up to you, though, is it? Let's go. She's sleeping. At least I think she is. Her eyes are closed and she's not shaking anymore. I would have already killed her by now if I didn't feel so bad for her. How's she feeling? Use your imagination. That place sucked every last drop of humanity from her. It's not enough. She already gave up everything she had. I just kept taking more and more. She's in some kind of trance, like she's folded into herself. No reaction to her surroundings whatsoever. I really didn't want to poke around in her head. I did it for you. I just want you to know that. I need to talk to her. Listen, I know you've got some serious questions that she's got the answers to. I mean, if I were you, I'd want to know too. But it's just not gonna happen. She's completely out of it. You've got to be fucking kidding me. You're mad at her? Why? When you asked me to scour her behavioral chip, I was just about done dealing with your shit. Judy, I didn't have any I know. other... It's okay. So I don't get why... You'll find out in a sec. I'll show you the virtue I found. Guessing you saw them already. Yeah, had to wrestle to make sense of the whole thing. But I don't want to say anything and taint your perspective. You should go in with fresh eyes. How many BDs did you manage to rip? 2. Only one of them's intact. Understandable, though. The rest... well, they're in the same shape as Evelyn right now. On va se réserver ça pour la prochaine fois. On va se réserver ça pour la prochaine fois. Il est quelle heure là? Il est 3h03. Bah, comme la dernière fois, on avait plutôt bien avancé. On est chez Judy, je suppose. Vu l'installation que c'est, ouais. Hop. Ah, puis c'est le robot mignon, comment il s'appelle? Flathead. Elle fait des dessins mignons, elle aussi. Pourquoi pas. Faut que je ramasse des trucs à droite à gauche, hein, vite fait. Mais ouais. Ouais, du coup on va s'arrêter là pour ce soir. Du coup YouTube, toi tu verras ça la prochaine fois aussi, bien entendu. J'ai pas décidé de rythme encore pour les vidéos d'ailleurs. Faut que j'en parle un petit peu vite fait pendant les lives. Mais j'ai pas encore décidé de rythme. Bref, cette VOD va s'achever là pour le moment. Du coup YouTube, allez. Au prochain épisode, je sais plus lequel c'était celui-là, mais bref. À la prochaine!